Ivyo bintu ntibiba. No, iyo piscine yanje iri spéciale kuruta izindi piscine zose. Nafashe ndimba menitiyo, hama amazi aratega, hama njamwo ndoga, nca ndayita piscine kubera nabona byose birakwiye, amafaranga ariho, iki bose, ariko gusa nta gapiscine kari mu rugo. Nca mvuga ati ndahawukorere rero boss wewe. Hama bice birangira gute ko urumva wadekoye bidasanzwe? Urumva n'ibihano nyene byabaye birenga bigera kuri novuga ku ndunduro. Wowe wavuze ko ushobora kuririmba. Byose ndagerageza, ndi n'umuraperi ma. Umuraperi, reka duhe aga freestyle muri aca tubwirira aga freestyle avuga iyi filme, aca arapa iyi filme, agira turapire filme. No, nzogaruka kurapa, nzogaruka nje nk'umuntu nk'umuraperi muga, gusa pour le moment Je nk'umucomédien, nk'umu acteur muri filme. Ego, naje nk'umu Hello my people, ndabaramukije cyane, ndabipfuriza ibihe vyiza aho muri ku isi yose, ubu imice y'isi yose itandukanye. Ndababaza ko mumeze neza, aho bitameze neza ndabihanganisha cyane. Ndabibutsa yuko kuririmba, kugira iki, gutamba ntivyobera bose, ariko gusenga navyo nta n'umwe bitabera. Niyo nyishu y'ibibazo byose umuntu aba arimwo kugira ngo bimuremeshe, bimwigishe, ndetse binamushitse ku yindi ntambwe. Kuri mikoro rero nk'uko mubibona ni Angeneri Akimana kuri ndazi Ndaha TV nk'uko musanzwe mumenyereye. Ndabibutsa abatarabikora ko mukora subscribe, like, ibintu byinshi bitandukanye. Amacommentaires yanyu bivanye n'uko muba mwakurikiranye ikiganiro, commentaire ni ikintu kidasanzwe, kiratwigisha, kikadufasha byinshi bitandukanye. Partage rero yoyo ni ukuturemera, nta n'ibindi. Guys, ndabakunda cyane, murabizi. Uno munsi ndi kumwe n'umutumire, novuga gute, musanzwe mumenyereye, anatwenza, anakora ibintu byose. Jewe ubwiwanje sinzi ngene bimeze, kandi ndamwakire cyane, abaramutse, ababwire byinshi bitandukanye. Turakwakiriye. Murakoze cyane. Umeze neza? Ndameze neza. Ko bitaboneka se? Kandi ndabyerekane gute? Ndazi ko nyene umeze neza, uvuga uti nyine uti ndameze neza nyene, mugabo kameme. Nk'umuntu w'umugabo nyene nje ndameze neza. Ngamaze kuvyumva rero ngo ameze neza, reko ndamucokoza kugira ngo nyene dutangure ikiganiro avec aka move ya Bayita mudu. Mudu canke mudi? Eh? Mudu canke mudi? Man, mudi ni chaka iboro abamizirima bacashana, ora chaka kimota chaka ni urakibona. Kigiriki. Abona aka kaboro aho tuntu twaba tuja gutora mu bamizirima, tukagenda tukadutora, tudutwara muhira ngo twirukana imibu, abandi ngo twirukana amadayimoni. Utuntu tumeze gute? Twitwa mudi, mudi, mudi. Utuntu two kurya, two gukina, two gucana wewe. Two gucana. Uracana, uraturira, gaca kaka, gaca kamwotesha. Ah, okay, ko numva umota namugira uracatubizi. Avugisha ukuri. No musi parfum nisize irazimvye monami. Ubwo miliyoni zingahe muri ba basitari bambarira miliyoni 50 dago? Oya, ntizivye cane, je sinamara miliyoni 50, oya. Zingahe atre turaberewe vraiment. Mbwira merci, ntaco bitwara. Merci. Nga gusa nyene nta birenze. Oya, nta birenze, n'ubundi sinabivuze ko hari birenze, navuze uraberewe, reka guca wiregeza ko ngo ibindire bindi. So reka rero twari tukiriko turabaramutsa, mwumviriza abo turi, umutumire mfise nk'ivyo. Reka rero ndamusabe abibwire, ego, wibwira abariko baradukurikirana, unabaramutse. Abakunzi ba Ndaha TV, muraho, murakomeye, murameze neza? Twebwe na mugenzi wanje turameze neza. Hama amazina yanje nitwa Ndikuriyo Frank, niyo mazina naho n'abavyeyi, mugabo gusa nyene hari amazina nyene usanga nyene agenda arakwiyomeka ko nyene ukuntu nyene. Amazina kwiyomeka ko bisigure ko ari abayakuze, atari ayiwawe? Eh? Oya. Kwiyomeka ko koma? Bivanye n'ibintu ukora canke bivanye no kumwe na bagenzi bagufata, ugasanga nyene yakubwiyeko. Rero jewe hari akazina kamwe nyene kangiyeko, kandi abakunzi ba Ndiho TV kweri mu kakiroko nyene, Karuvyogo. Ashobora kubangira natubesha ukuntu arinze kwiyumvira ibintu n'ibiki, umuntu ubwo ntabesha. Je mbeshe ngwara mu nda. Guys, abamuzi muce mwandika muri commentaire ko abesha, abatamuzi twese duhuriye muri commentaire twanduke tuti Ruvyogo, Ruvyogo. Ndabizi yuko hari abanzi kandi n'abatanzi, mugerageze kunkurikirana. Mumenyane. Tumenyane. Abaki? Eh? Abaki mumenyane? Abantu nyene b'ababosi. Biramuteye isoni kuvuga. Oya, nanje ndiwe. Okay, kubera iki Frank? Frank watubwiye ko ari amazina abavyeyi baguhaye. Kubera iki Ruvyogo? Ni iry'ikirundi? Ni mugabo watubwiye ni izina ry'akazi ni? Ego, iryo izina Ruvyogo narirose muri filme nakinye, filme yitwa Bibaho. N'abataraja kuyiraba bagende bayirabe. Ni filme iryoshe cane, ndibaza wowe warayibonye. Oh, je narayibonye, ariko ndi ngaha sindi jenyene. Urazi ibihumbi biri hajya biriko biradukurikirana, bantumye rero kugira tukurondere tukubaze. Filime Bibaho jewe narayibonye, ni filime iryoshe. Reka tubwire abariko baradukurikirana, mbega hajya filime Bibaho ya kiniki ya novuga message yari irimwo ni iyihe? Ah, filime Bibaho yari filme ihanura ingo. Donc yari umupapa nyene yakora ibintu, yarafise imitungo, gusa nyene haguma acanga abagore iki. Kuki uvuga bukebu? Nanje nka sanzwe mfise ijwi rinini, atasiyo kugumbwira wewe jeho nafise ijwi ritoya. Okay, akavanga abagore, hama je nanje nkaguma ndamugora ngira ibintu bitari vyo. Donc je nari umukozi wo mu nzu, niko nakinye, ndi niyo scène bari bampaye. Kandi vraiment umuntu ataraja kwiraba ndamusavye wiruke kuko birarenze. Ariko je ngerageje kwibuka iyo filime, avuga ni filime vraiment yigisha, iryoshe, bivaye n'ico umwe wese aba akeneye n'ivyo tubona hirya. Ariko gato, kubera iki wakinana irya novuga gute, irya sura muri Bibaho? Ni kubera witwa Ruvyogo? Mbega Ruvyogo gisigura iki? Ruvyogo ni izina nahawe na bamwe mu bakinyi twariko turakinana. Donc bivanye na scène umuntu aba ariko arakina, uraronka izina. Umukinyi nyene akakuvuga ati: "Okay, we kuri kurakina ukubunye, turumva ko utocuronka izina rya Thierry kandi uri umukozi wo mu nzu." Usanga muga ba Thierry bariho sha, ba Thierry bariho. Ariko none kuba umukozi wo mu nzu bisigura ko utokwitwa Obe, bisigura ko utokwitwa Don? Ah, uza ushaka urabe, uzosanga ari ba Korode, ba Diodoni. Ba Claude muriko muradukurikirana, umuntu azi ko adakora mu nzu, urumva izina zigiwe. Mwihanganire vraiment, gusa nyene urumva nyene bira niyo mazina basi nkunda kumva. Mwa gusa nta muntu nyene yitwa Frank nyene nkuko. Okay, birumvikana Ruvyogo ni izina twovuga ko ngira ngo abantu bazi ikirundi boca bumva ngira haribumwe n'irivuga ndazi. Dore Ruvyogo kubera iki? Nyimba ari bivanye n'akazi wariko k'umukozi, ntibisigura ko abakozi baca bitwa Ruvyogo, kuko mu kazi dusanzwe tuzi umukozi akora nta kuvyogo kurimwo nta. Reka nakubwire, jewe ikirundi naracize, ariko hari ibintu byo gucagagura, ngo gucagagura babivye twatuze mugenzi. Hariho twa tuboro nizo twatuze, hama akaba gucagagura, sinigera ndabitora. Nta na kimwe watora, birumvikana utazi ikirundi nange uvuga ko ico waruze ari giki? Je nize scientifique quand même, urumva nyenda naca nkora ibiharuro, uravyumva. Arareze yo guys, reka rero tumubaze tuze muze muri yangaraza turacishamwo utuntu, kubera ko n'umukinyi asanzwe atwenza kina ahanura, urumva n'ubundi tegeza kuba twenza rimwe rimwe. So reka ndamubaze rero, ikintu ca mbere wibuka muri scène wowe warakinye kuva film itangura kugira ihere, ni akahe kantu wibukamwo woba warakinye, scène woba warakinye ko aho uvuga uti: "Patron vraiment yadekonye"? Jewe hariho scène nakinye ndiko ndoga muri piscine. Umukozi yoga muri piscine? Sha, ivyo bintu ntibiba. No, iyo piscine yanje iri spéciale kuruta izindi piscine zose. Nafashe ndimba menitiyo, hama amazi aratega, hama njamwo ndoga, nca ndayita piscine kubera nabona byose birakwiye, amafaranga ariho, iki bose, ariko gusa nta gapiscine kari mu rugo. Nca mvuga ati: "Ndahawukorere rero boss wewe." Hama bice birangira gute ko urumva wadekoye bidasanzwe? Urumva n'ibihano nyene byabaye birenga bigera kuri novo ku ndunduro. Ahandi hariyo akandi kanryoheye ndi mupfumu. Umupfumu? Eh. Ame muturi umukozi ukaba umupfumu? Urumva boss yambwiye ati: "Je mfise ibibazo." Ndiyumvira rero bosi inoti aguma aziha abandi bantu bose, baguma bagenda baza bagaruka, aguma abaha inoti, mugabo jewe nta inoti ikwiye. Ndawatirika je ngende gupfumura ko ari mu bibazo, ndamurungika ati: "Genda ku mupfumu kanaka naka, wewe azokugirira neza." Naho nene nca ndamutanga yo, ca mbari je ndamupfumurira. Urumva Ruvyogo amanyanga yiwe ararenze. Reka ndamubaze Frank, ibintu vyo gukina filme wabitanguye gute? Wabitanguye ryari? Ni umuntu yabigushizemo canke ni wenyene wagize inspiration ukavuga uti: "Reka nje muri ibi"? Je gukina filme naravyiyumvamo, nkumva yuko ndashoboye gukina, gusa nkabura aho ndabikinira. Même ndi nko muri chambre, ugasanga nk'uwo, ariko nsanga ndi muri chambre, ariko uvuga ati: "Wowe warasaze." Usanga uriko urakina wenyene. Warashobora gusanga ndiko ndidoga jewe nyene, hona eske je mugana je nkavyiyumvira, nkiyumvira je ndasaze kwe. Hama nkagira nkavuga ati: "Okay, je n'imiburiburi nzokina film." Kubera ico gihe hari filme nakunze cane yitwa Mugisha, urayizi? Ya filme. Nka filme Mugisha nta muntu n'umwe atayizi. Filme nayikunze cane, ndavuga ati: "Kweri respect." Muga nkabibona nawe nkavuga ati: "Bijye bintu je nobishobora, ndabikorere he?" Hariho n'abantu bakina amafilme bo mu Rwanda nabona nabakurikirana rimwe rimwe, nkavuga ati: "Wow, aba bantu barabishoboye." Nca ndavuga ati: "Jewe rero reka nta kundi, ndabirindira ukunyene." Nze ndakinira muri chambre ndi jenyene. Yego, jewe nzoza ndikinana. Ugakina amasene abiri atatu uri wenyene, canke vyari bimwe vyo kwiyumvira ukabona ko uriko urakina? Nashobora kwiyumvira hama nkakina nyene, comme jewe mfise, sinzi ko novuga ngo ni don, ndashobora gukina comédie, nkashobora gukina ndi sérieux ukuntu. Nta kintu na kimwe mbere nje ntashobora. Naho noba umuvyeyi wawe, nje ndeka ndashobora kuba papa wawe. Okay, ivyo turaza kubigarukako mu kanya. Nibaze ko utaza kumpakanira bimwe bimwe nabigusiguza. Arakina comédie, ashaka gukina ari sérieux, ashaka gukina atari sérieux, urumva ni ibintu byinshi. Oh, Frank, kuva ukibitangura muri izo ntango, turabizi hari benshi baba bafise talent, kugira bayidevelope, bayereke n'umuryango, bayereke abashaka kuyimufasha bakamushigikira, hariho ingorane nyinshi zigenda zitandukanye umuntu ashobora kugira. Wowe ni izihe ngorane wagize, canke vyagenze gute kugira uvyinjiremwo umunsi wa mbere? Vyagenze gute? Ni recherche wagize canke n'umuntu yakweze, tuvyite gukwega? Ya, urumva ukuntu vyagenze. Jewe naciye ahantu duhura n'umugenzi twigana, acambwira ati: "Twebwe turiko turashutinga film." Urumva rero nabifashe comme blague, hama ndamubwira ati: "Rero jewe Kubwiye yuko bagiye gushutinga? Ati: "Je nanje ndazi gukina film." Kuri nayo mubwiye ndi sérieux, aca yibaza ngo nivyo. Je gusa nta hantu na hamwe nari bwigere nja kuri kamera. Aca ambwira ati: "Okay, wewe none tusigaranye scène imwe, iyo scène isigaye niyo gukina umuntu ari umukozi, kandi hakenewe iki? Hakenewe ibintu vya comédie. Igikuru ni uko nkora, donc nkiyerekana." Casanga rero scène ya niragoye. Usanga igoye gute? Yaruvuze wogo nyene bisaba ko nkina comédie, kandi sinari ndabimenyereye vraiment, kuko uravyumva nta nivyo nigeze nkina. Mu wari ubimenyereye, kuko urumva wakina muri chambre, en tout cas muri chambre waba wisanzuye. Nakina ibintu biri sérieux, nkavuga ati: "Okay, je ngira nkine mvugane na naka na naka naka ndi jenyene." Muga sinabwimenyeye ko nshobora gukina comédie hama abantu bagatwenga. Nca ndapfa kwemera ati: "Je nivyo ndabishoboye." Barampa nyene aho vyanditse, ndavuga ati: "Okay, je ngira nsome." Ngire ndasoma, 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 ndavuga ati: "Okay, twagiye gukora." Ahubwo ca basanga uwo bagira bayihe ntavyo ari gushobora, bishoboye jewe. Bavore ya wewe. Ati: "Bandanya rero." Ca ndabandanya nyene, abantu barayikunda sana sana sana. Ndazi no ngahanye kuri Ndaha TV ntabura umuntu n'umwe ngira ngo amenye iyo filime. Ndibaza byose ndagerageza, ndi n'umuraperi ma. Umuraperi, reka duhe aga freestyle muri aca tubwirira aga freestyle avuga iyi filme, aca arapa iyi filme, agira turapire filme. No, nzogaruka kurapa, nzogaruka nje nk'umuntu nk'umuraperi, muga gusa pour le moment Je nk'umucomédien, nk'umu acteur muri filme. Ego, naje nk'umu acteur. Okay. Turi live rero, dufate ko uri live, uriko urakina live. Dushaka akantu nyene, aga scène kamwe mu vyo usanzwe ukina. Iyo dukinire turyoherwe, hama twige. Abakozi ba Ndaha TV bakunda ibintu bigisha, abo bakeneye uburofa muravugana. Mwe waje kugira ngaha. Twaje kuyigira nyene, dushaka kuza imbere y'abantu tudafise ico tubabwira. Nagutwenga muko burya biragoye. Nagutwenga. Kunzi ba Ndaha TV. Umukobwa kandi arakunda gutwenga. Il faut yuko muza muramuhanura. Sivyo? Twenga basitiraye. Guys, sinigeze menya ko yatanguye gukina, sinigeze menya yuko ariko arankarira, sinigeze menya nagiye wariko uradukinira. Aho nari nahejeje. Aho ikiguduhaye nikiye kunjya umutima vyonyene. Okay. Ivyo vyonyene kuba wabibonye ko nakuriye umutima. Aho nyine nahejeje akazi kanje. Okay, turangiza n'ikiganiro cacu, murabyumva ko hari byinshi ababwiye. Reka ndamubaza ikibazo kimwe narakibemereye ko nzokwama ndakibaza buri muntu umwe wese, sauf iyo nibagiye gatonyi bikantanga. Naremeye kuzokwama ndakibaza à chaque fois umuntu wese duhuye, nteza kukimubaza. Frank, ndamubaze cya kibazo nyene. Oh, ni giki ubona nk'ico guha ubufasha canke aide canke financement iyo ari yo yose ku rwego rushimishije woshobora gufasha igihugu, ukavuga uti muri ino secteur canke muri runo rwego jewe ngira nduze ibi n'ibi n'ibi, canke ngira mpindure ibi n'ibi n'ibi ku rwego rw'igihugu? Ku rwego rw'igihugu. Nk'ubu unye jewe nca mvuga muri domaine ndimwo, muri domaine ya cinéma. Mfise uburyo bukwiye. Abakinyi film ngaha mu Burundi iracara ahantu hataraduga cane, muga gusa sinovuga ngo turacari hasi cane kubera turafise aho tugeze. Uravye muri film ya 2014 ugashura abana film ya 2021, biratandukanye cane. Turafise intambwe twagezeko. Rero ndose uburyo nuko investisa muri film, kuko film uko usohora amafaranga, uko ugira uburyo, niko abantu babihurumbira kandi ugasanga murateye imbere. Uburyo buragaruka burenze cane, muga gusa uburyo buragaruka. Rero jewe no investisa muri movie. Tubwire akajambo b'abakunzi bacu bakunda kudukurikirana, bakurikirana amafilme atandukanye, aho imbuga zimwe zimwe, sinzi na nasomye post iri hano ivuga yuko Abarundi tudakurikirana amashene yacu canke ama TV online yacu canke amafilme y'iwacu, tugakurikirana iz'ahandi. Bijya bintu wowe ntaco bivugako? Bijya ntaco nobivuga ko, kuko umuntu wese afise choix yiwiwe mu buzima bwiwiwe. Gusa kimwe, il faut ko twebwe nyene muhira tuze twibuka ahanye twe turi mu Burundi kandi tuvuga Ikirundi, tuvuga ururimi rumwe. Je niwe wowe niwe wareka kunkurikana ngo nkurikirane ngo nteje imbere, aho nizoba wihenze. Il faut rero ko dukunda ibintu by'iwacu, sivyo? Tukanashigikirana, kuko plus umuraba uraba ivyo ariko aragira, wewe uriga, hama ukaba uriko uranamushigikira. Hari abantu nje mpora numva rimwe rimwe bavuga ngo wana ngo ibintu vyo ngaho, ngo mu ibintu mukina ngo ntibinabaho, ngo nibiki. Eva none ntumu mukeneye dukina ibintu nta professionnalisme irimo. Premièrement, urabanza ugakina ibintu biri simple, mugabo uko umuntu agenda kugira akumotiva ubwo urashoboye, hewe usanga vraiment wabimenye. Rero nohimiriza abadukurikirana nuko bodushigikira. Nta kindi dusavye kuturaba ku mashene tuba turiko turacisha ko ibikorwa by'iwacu, kuko nta kindi tuba turiko turakorera. Reka dushimire umutumire wacu, tunamutera intege cyane mu ntumbero yafashe yo gukora filme. Filme ni ikintu cigisha, ni ikintu gitwenza, ni ikintu novuga kinamubeshaho, kuko urumva kirafise iyo kimushikana. Kuri mikoro yari Ange Naira Kimana. Yavuze ko mugira subscribe, sinigwa ndabisubiramo kandi mumaze kuba bajama, murabizi cyane. Turakundana gose, mukomeze mugira ibihe vyiza, mukomeze muhezagirwa ibintu vyose, turi ngaha ku bwanyu. Bye bye.